Abis kawin. Depe istri cuma bae kuku, kase bersih kuku. Oi. Kase bersih kuku. Wih, aer yang mo minum tidak tapanas, tidak ada. Langsung di muka so bakarlota. Bawa kita pangge, bawa kita pangge dulu. Tikar dalam dulu. Kita pangge dari dandang. Kita buka jandela atau? Iya. Kalau macam so ada co, katanya yang di rumah tinggi. Oh. Bilang tinggi sekali. Bagaimana? Kalau dia pe jandela di rumah tinggi. Dia kase bilang sa tinggi. Jangan bilang pende ya. Bilang sa anjing lah. Bilang kase tako bagitu, kalau bosong bilang sana, iyo pende, kiapa? Paling dia bilang sana, tidak kiapa-kiapa. Baru seiringnya berjalan waktu, mungkin satu, maksudnya jam-jam 2, so bawa kamari, buka kasana jandela. Oh. Dia so bilang kalu perempuan kiapa? Lah, kase bilang kata mungkin panas atau alasan. Oh, iya, iya, iya. Sudah. Di situ, so, di situ teh Spiderman so barmain, teh Spiderman so di situ. So beraksi di situ, eh. Spiderman so barmain. Spiderman. Dia mo bodo amat sampe dia napa sampe, penting langsung maso pa depe jaring, jaring. Iya, pa depe jaring di. Jaring le Spiderman. Terserah dia dapa sampe ke sana sapa. Te Batman di dalam rumah atau te musu le te Goblin. Terserah te Hulk nak sampe dalam itu, terserah dia. Karena depe pikiran memang so ada yang kase selamat di dalam. Ada yang perlu ini, misi, misi. Misi itu. Jadi kalau ada cowok-cowok bagitu, depe tipe-tipe bagitu, jang kase lama. Tetap tong bacari nanas muda. Tetap bagitu. Tapi nganti lah tamaso di situ, tipe itu. Sadiki. Sadiki. Oh. Saya ada depe sadiki, ada depe, pokoknya bagitu saja. Ada depe tidak ada. Ah, tergantung cuaca, eh. Kalau hujan atau musim kemarau. Kalau musim hujan itu, aduh. Siksa, maksudnya siksa, eh. Siksa. Artinya tanaman tidak hidup. Oh, kemarau, kalau orang pe istilah ini, oh, so kiring. Butuh kase basah dulu. Aslinya so kiring ini tanah. Iya, so kiring. Jadi tanah harus ini. Kalau macam ada so jaga bakore laki-laki ini. Kiring, eh, so kiring baru pake emot ini, aer-aer. Aduh. Oh, maksudnya depe sawah dia mo ini. Butuh asam itu, dia istilahkan itu butuh penyiraman itu. Butuh penyiraman di situ. Berarti yang dia mo hubungi ini dorang di mana ini, yang di basiram ini dorang yang di perairan. Iya, atau? Nah, langsung dia itu, seandainya kan depe ini PDAM, oh, langsung itu kan. Oh. Kerja sama deng PDAM. Iya. Astaga. Tapi kita lebih suka perempuan yang tidak ini, apa dulu, yang tidak pandang pa torang, terutama itu dari segi materi. Materi, ya. Ah, itu yang kita like sekali. Maksudnya itu yang ngana cari atau itu nomor berapa itu kira-kira? Nomor 3 kalau boleh. Oh, soalnya kita semua ini, kita semua ini tiap makan. Kalau ini, itu nomor 3 itu. Oh. Yang bata depe nomor 1 atau, oh, itu nomor 3. Intinya nomor 3 itu. Nomor 3 itu. Kalau nomor 1, nomor 2 ada. Mau bilang ini. Kalau yang ketiga itu, boy, itu. Jangan main dari segi materi, usahakan itu berjuang dari nol lah, terutama. Berjuang dari nol. Iya. Bagaimana berjuang dari nol itu? Maksudnya depe penjelasannya bagaimana? Berjuang dari nol itu macam apa ya? Macam orang itu macam bakarja atau lolo. Maksudnya sama-sama susah, bangun samua itu. Nah, kalau yang ketiga itu, kalau yang kedua, ya boleh cerita itu. Parah mau cerita itu. Bangun dari nol. Maksudnya apa yang bangun dari nol itu kan banyak. Bisa saja dia melari ke banyak hal itu. Ya, terutama itu dari, kan, tentu terutama kalau macam torang kan Macam satu sama lain to, macam kaluar to. Kaluar macam mo jalan-jalan, baru tiada uang to, ternyata tiada uang. Macam bakarja, tabung, supaya torang itu bisa, ke depannya itu bisa bagimana. Oh, iya, iya. Ke depannya bisa bagimana, supaya depe kemudian hari, kalau mo yang mo serius kan tidak takage. Nah, supaya so jadi, tidak takage deng yang susah-susah, ya. Tapi parampuang sekarang tidak ada mau panggil susah. Tapi orang itu mau sanang. Sanang. Tapi baru bagaimana ngana so ini sandiri, ngana kata-kata tadi harus dari nol. Berarti bagaimana itu? Kenapa harus? Harus dari 100 atau? Dari nol, pokoknya kita mau panggil susah. Ih, kalau misalnya dia bukan orang susah, harus paksa susah. Kalau dia so orang kaya, dia boleh, oh, dia bo so. Dia bo tidak apa. Karena dia so jadi, karena dia dari orang sanang, dia bo oke. Dia bo lebe gaga itu. Lebe gaga itu, tidak perlu lagi mo ini. Kalau, maksudnya kalau macam torang dapa dengan perempuan yang lebe apa ya, yang lebe kurang pe ekonomi, yang lebe di bawah. Dapa bagitu. Nah, berarti itu yang sebenarnya bangun dari nol. Kalau yang tadi bagaimana itu, bangun dari apa itu? Kalau yang apa ya, kalau yang so ini, ih, kalau macam perempuan yang so doi duluan. Bang, depe istilah apa itu? Kan ada yang bangun dari nol, itu bangun dari mana? Bangun dari semen atau? Kayak itu apa ya? Bo kita ni bangun dari nol, bo kita ni ada bangkit. Nah, dia so ada doi. Nah, dia so orang sudah ada lah. Sudah ada, oke, tidak apa, lanjutkan. Lebih ke dulu. Bo kita paling mau sekali kalau so mo kawin itu, bo kita mo ini, bo apa ya? Bo kita di rumah. Ngana yang di rumah, ih, bamasak, perempuan yang mencari. Tiada bagitu, eh? Ih, paling ada. Kalau di, ada, bo, maksudnya torang tidak cari tiada. Punya perempuan itu yang banyak kayak pa torang. Kita tadi tinggal macam kase anak, kita yang bakase mandi anak. Oh, ngana yang, so ngana yang jadi ibu, dia jadi bapak. Nah, dia itu jadi ibu rumah tangga. Berarti yang menyusui itu ngana? Kalau di ini puskesmas. Eh, lombu, lombu jam 7 pun amai. Nah, ngana yang bawa ke sana. Tidak, kalau macam sekebutuhan bagitu, ah, so de mama poli. Kalau kebutuhan tentang yang, kalau itu kan kebutuhan anak toh. Kalau kebutuhan kita nanti malam. Ba apa itu? Ah, menyusui. Oh. Kalau pagi kan imunisasi anak toh, menyusui. Kalau malam, ah, itu kewajiban ayah itu. Oh, kewajiban. Makanya bagitu. Kalau pagi-pagi itu, so kita kan bamasak tidak apa. Perempuan yang mencari. Terserah dia mau di bangunan. Terserah dia mau bacampur ini hala-hala. Iyo. Cinta ini. Yang udah bilang itu makan tuh cinta. Cinta ini. Tapi kalau bagi lingana ada yang bagitu, itu biar nanti perempuan yang bacampur ini hala-hala. Ih, kalau bagi kita ada, ada am. Debu ada, eh? Debu ada, stau. Di bagian mana itu? Di bagian mana itu yang perempuan boleh makan itu? Kau pikir akan. Yang boleh mencuci otak. Mungkin kalau belum ada, kita mau bikin ada, kita mau kasih harus ada. Dalam cuci otak. Kita mau cuci. Bukannya ngana mancari. Mau terserah ngana di bangunan, mau di apa. Penting ada doi. Mau jadi kapala basi. Mau di kapala basi, mau jadi apa, terserah. Pokoknya bacampur, bacor, terserah. Orang paling bacor, kau pigi. Masalah bamasak, bajaga anak, kita kamari. Itu nanti kita. Aku ganti dulu. Ganti dulu, ya. Aku ganti dulu. Ganti dulu sejarah. Iya, seandainya ubah dulu. Biar bagitu dulu 1 tahun. Oh, berarti buat 1 tahun ini. Tidak, maksudnya bapikir itu, bapikir lu 1 tahun dulu, jangan seumur hidup lu kan. Oh, setengah mati perempuan. Ah, berarti tahap percobaan dulu. Tahap percobaan 1 tahun dulu. Macam itu depe masa training. Masa training. Masa training dulu. Di kerja saja. Oh, iya, iya. Masa training dulu. Sampe setahun ada di ini, training di ini. Begitu. Pokoknya macam orang bapa karja di mana. Karja macam so kawin to. Ba bekeng batu. Panjat Ba ojol, kelapa. Ba ojol batu, gas, ba sensor, tidak apa. Begitu. Ah, baru kalau ini, baru cuma ba stok mie, mie goreng dengan, ya stok mie itu, kalau macam kita itu ini, kalau macam paling kita, mie kuah satu dos, satu karton itu usahakan 1 bulan itu. Mie, supir mie. Makan mie. Makan mie terus, makan mie terus 1 bulan. Oh, iya, iya. Pas, kan tiap bulan itu belum ada anak ini, belum ada anak. Belum ada anak. Oh, iya, baru. Makanya tiap bulan itu baganti mie. Mie goreng, mie kuah, kasih putar situ terus. Paling berapa bulan itu semua tipis am. Paling berapa bulan sampai tipis. Paling tidak apa kan dia kapala pas rumah sakit. Kapala masih tahu. Nah. Pokoknya babeking rumah, ada apa nggak beking rumah. Karena makanya tino. Babeking mie ringan, masuk. Berarti bisa saja ngana yang bacari. Iya. Atau ada misalnya ada yang misalnya ba ini di portal. Di sini torang butuh kapala bas yang so ahli di, yang so berpengalaman. Bisa saja kan ngana yang bakomen. Ada kita pe istri. Kita pe istri. Eh, mana nomor? Mau hubungi. Atau tidak ada yang suruh ba ini padi, suruh tanam padi. Suruh di kobong, suruh pajeko. Ih, kita, nah, padahal kita pe istri. Ada pada bilang ih. Kita mau cari yang bagitu, kalau mau itu pun kalau tidak ada, kita bikin ada. Yang cuci otak. Kita mau kasih ada. Bagaimana, eh? Paling bisa saja ampun, dunia ini kan luas. Bisa saja. Mungkin kalau ada, mungkin kita rasa tetap ada, karena, tapi bisa saja itu, apa, tidak kamera, tidak ja dapa ambe. Mungkin karena so cinta bakuat itu tau. Sampai itu istilahkan makan itu cinta. Ih, kalau ibu kita kalau macam sebagai perempuan, ibu bagaimana kita punya ibu mama, dia macam istilahkan itu. Iya, dia kalau macam bikin bagitu, ja boleh cinta. Padahal torang sebagai laki-laki, kalau itu setidaknya kalau macam bakarja toh, macam so kawin, karena kita jaga nilai orang-orang abis kawin. Macam ini kan orang abis kawin tuh, baru dorang ini, macam dia sampe kamar dia pe istri, belum ada makanan lagi, dia pe suami lala bakarja. Dia pe istri cuma bain kuku, kasih bersih kuku. Oi. Kasih bersih kuku. Iya, belum ada makan. Wih, baru air yang mau minum tidak tapanas, tidak ada. Oh, si mengketi mah bolo. Panas. Langsung di muka so bakarlot. Bawa kita ampang, bawa kita ampang dulu. Tikar dalam dulu. Kita bagi dari dandang. Kita bagi selalala kamar sana, sana ya bakal di dulu bangunan. Wow, polo dulu lah. Oh, polo, wah, so tacok, so tangan ini so paling kabacor. Bala-bala. Walau so lapar. So pulang karja, so pulang pagi ini. Pokoknya so lapar piali. So saki mah. Baru istri bilang kamari, dapa lupa. Dia bilang, "Kak, bamasak." Dia tanya tuh, "Kiapa tidak bamasak?" Dapa lupa. Ibu dia bilang, "Dapa lupa." Sampe kita mo antar pa dia pe mama pulang. Oh, danang malurus. Wah, danang kita bagi danang. Nggak ada, oh, ada istri bagi kita. Dia ngirimin, tapi posisinya ngana ini sayang sekali pa dia, memang biar le sayang. Artinya memang bagaimana, eh? Biar le so nyaman sekali. Ih. Kalau tambah sayang, tambah nyaman. Anu mas, ma pola-pola ngati. Kalau so lapar kamari ini, sapulan kira masa cat. Ya, berarti bola. Kan sama itu, depe kunci itu bolo satu sama lain. Kalau macam lagi kawin, kalau macam kita jaga pelajari pa orang-orang. Jaga pelajari. Iya, itu jaga. Maksudnya kita jaga ambe sebelum, apa ya, sebelum kita menjenjang yang begitu, jadi kita belajar dulu mana yang gagal. Kalau yang dapat dari pa orang-orang so abis kawin apa maksudnya? Depe gaga itu di mana? Gaga itu di malam pertama itu. Oh, berarti cuman itu yang, iya, iya. Yang lain so tidak ada, malam kedua. Berarti emang angka 100 so tidak gaga. Di malam pertama itu, nah, kalau itu kan macam orang-orang ini, macam malam pertama itu bagaikan malam yang seperti biasa itu. Oh, habis kawin. So hal yang biasa. Iya, hal yang biasa. Paling bolo. Kalau boy itu bolo apa ya? Kalau macam itu bolo gaya. Bolo gaya. Bolo, sudah. Sudah. Paling kalau bukan sa gini, bukan sa bagini, bolo bungana. Bungana terus. Nah, sampai itu dorang bilang itu, kalau macam sekarang-sekarang kan orang kawin ini kan cuman macam kita penilaian, cuman kalau aku iko. Nah, kawin menurut itu kawin itu gampang. Kawin gampang. Yang susah itu apa? Susah itu bagaimana torang pe ke depan ini. Setelah kawin itu, ya. Setelah kawin ini. Kalau buat cuman Itu tadi ngana so dapa, ngana so tau depe ke depan apa? Itu biar nanti istri yang bacor, yang baik. Setidaknya kita jaga cari. Di mana itu? Di mana yang perempuan yang kita boleh mau akal ini? Di bagian yang masih ini, depe ini belum, artinya depe pendidikan itu masih di ini. Di bawah susah. Masih di bawah bagitu. Biar le depe pemahaman, maksudnya depe pemahaman pendidikan di bawah, tetap dia itu dia ada pikiran. Iya. Tetap dia itu ada pikir, "Siapa mau mengana ini?" Dia bilang kalau gitu. "Siapa mau mengana kita mau katanya." Mesti dia pikir paling bagus. Dan satunya orang paling orang tua lah. Orang tua Allah sudah mungkin susah macam bagitu ah. Minta orang sanang. Nah, baru bagaimana? Kan bagini, bisa saja ini istri ini suatu hari menjadi ibu-ibu kan? Ada antara ada dua di ini menjadi ya termasuk di kategori Carlota atau karena maksudnya misalnya ini so kawin baru dia ini Carlota, ngana mo larang atau biar saja? Kalau masih boleh mo larang, kalau masih mo jaga, kalau semakin larang semakin bajadi, ongol, biar juga. Biar saja ya. Mungkin dia daripada bakat, mungkin itu bakat yang tersembunyi itu. Depe bakat di situ. Iya, mungkin dia masih muda, depe bakat ini belum muncul. Nanti so semenjak So ada tetangga yang tetangga-tetangga yang satu tetangga ini bakat. Allah satu apa tuh? Satu ini. Jalur itu ah, satu aliran. Satu aliran. Yang Carlota, aduh. Setengah mati. So tidak boleh tahan ya. Kalau menurut ngana apa depe untung di lingkungan yang bagitu depe? Ah, depe ini dulu. Dampak. Depe dampak di Itu dampak itu apa ya? Itu bakalae. Kalau macam ini Carlota, ih. Kita marah sekali Carlota itu. Baru kalau depe guna lo Carlota itu. Itu guna mo apa ya, mo dapat tahu yang macam itu kalau tahu mo dapat tahu depe informasi itu nah, apa depe kebusukan, apa depe kebaikan dapat tahu di situ. Itu depe kegunaan. Bisa saja kan mencegah perbuatan-perbuatan orang ada rencana buruk. Misalnya, ih, orang di sana mbak ini jang bagini, mbak. Perbuatan yang tidak Baku macam baku lia lah atau baku haga atau apa. Kan bisa saja kan karena ada yang Carlota di situ, "Ih, jangan apa, dorang so cerita kari." Paling kita malas kayak itu Carlota, apalagi ibu-ibu. Tapi suatu hari kan torang pe istri itu menjadi, artinya tamaso di situ atau tidak? Itu tergantung pa torang, kalau torang jaga larang, kalau torang masih jang berubah, ah, mungkin dia tidak, kalau macam torang tahu dia jaga Carlota, baru torang kasih biar, ah, kan semua ta iko arus terus. Justru larang, larang, jang iko-iko bagitu, tidak bagus apa. Kalau torang kasih biar, baru torang ta iko, ih. Baru kebanyakan sekarang kalau macam ini, terus jangan tanya di mana anak-anak sekarang itu. Dan itu bedakan anak-anak macam ulama-ulama dengan anak-anak macam torang bagini. Masih lagi, masih umur-umuran taruhlah 5 tahun lah. Maksudnya dalam hal apa itu? Dalam bagi, dalam maksudnya dalam hal ini, hal badidik. Oh. Mendidik anak. Sampe kiapa torang itu jadi kurang ajar. Di perbedaan anak ulama dengan anak-anak macam torang, maksudnya orang-orang macam torang bagini. Yang biasa lah. Biasa lah, biasa istilah. Kalau torang punya masih anak-anak atau masih umur matang untuk dibilang karet kan macam barmain di luar, eh, jang barmain di luar, ada setan. Oh, iya, iya, iya. Ada setan. Kalau lo ulama punya tidak. Eh, jang barmain di luar, ada Allah. Oh, yang, iya, iya. Ada, kalau torang punya kan, "Shh, badiam, badiam, ada anjing." Dorang punya kan, ulama tidak, eh, badiam kesan, badiam, badiam, Allah mau marah. Ah, justru torang punya itu yang torang bikin tako itu so setan. Oh, iya, betul, betul. So, tidak dapat torang punya pikiran itu, ih, so Allah marah ini. So Allah marah. Inilah, apa, so ta apa, tapele bagitu pandangan. So tapele ini, torang punya ini itu. Ah, jadi macam anak yang punya to, ulama to. Macam yang bilang kata, "Eh, jang balapas, jang lapas jilbab, Allah mau marah." Jadi ini dong kasih pembawaan yang bagus kan. Torang punya tidak. "Ih, jang barmain di luar, anjing mo gigi, ada setan, ada gola." Torang punya tidak to. Jadi basar kamari. Basar kamari kan so tako deng Allah, so tako deng setan ini. Setan ini torang ini. Macam itu song kor jauh to. Ih, ada setan di sana. Jadi seakan-akan torang itu bos tako pa setan. Bukan tako pa Allah. Ya, bukan tako pa torang pe kepercayaan ini. Cara ini olo itu. Ih, cara didikan masih lagi. Berarti kan so ada hayalan olo di situ kalau pikir di situ, maksudnya kalau pikir ke depannya. Anak. Pikir ke depannya. Nah, kalau macam kita jaga pikir, ih, jang barmain situ, ada tuh ini si Ronaldo. Kayaknya sakit. Janganlah. Baru Ronaldo ke Indonesia kan dorang boleh bemba jauh, tidak bafoto bersama. Itu, macam itu kita macam apa ya? Sampai itu kita juga dekat dengan orang-orang yang suka, kita kasih, maksudnya kasih beda. Kasih beda laku-laku dengan itu, berarti beda-beda orang didikan anak ini beda-beda. Ada yang dengan didikan yang kurang ajar, maksudnya yang kasar. Yang kasar itu bukan bagaimana, terutama itu pendidikan anak itu bicara itu jangan babentak-bentak. Kemudian hari anak itu pasti babentak pa torang bale. Itu yang berarti torang kalau macam kita punya ini, kalau mau bilang kita ini mungkin salah didik. Mungkin kita salah, mungkin bukan salah didik olo sih, mungkin karena so pengaruh pergaulan. Sampai Berarti di sisi lain itu juga pengaruh yang di luar lah, bukan di dalam rumah. Iya, pengaruh. Sisi di luar itu pengaruh. Pengaruh sekali. Kalau yang bacari kan torang, bukan. Bahkan bo dorang di rumah mo larang kan itu. Bo torang sandiri yang susah. Makanya itu orang tua bilang tadi kata, "Jangan babeking bagini, jangan batinju apa, jangan batinju apa, jangan batato." Oh, karena torang apa ya? Mungkin karena torang percaya bagini, ih, gaul apa? Apa, iya, gaul, terutama gaul, baru tato ini seni. Baru mungkin kalau orang putih, pemahaman dengan logika, kalau ngana seni bagambar, oh, tidak gambar, buku gambar. Jangan di ini, jangan dibaca. Karena beda kan pendapat orang tuh. Cara pandang itu sih. Iya. Kalau menurut kita sih, bagus. Jadi bersyukur sih anak-anak sekarang ini. Bersyukur karena anak-anak sekarang macam dorang pe didikan yang gaga. Yang gaga begitu. Kalau di orang yang macam ada didikan kasar macam dia apa, mantan preman, aduh. Yang jelas anak kalau itu macam di istilah macam kata pepatah itu, buah itu tidak Buah, daripada pe pohon. Buah mangga tidak akan jauh. Kata pepatah itu. Nah, kalau kita insya Allah macam umur panjang kawin, tapi anak, seandainya ini hal tingkat tinggi ini. Nomor satu kita macam anak laki-laki kita kasih jadi pemain tinju. Atau tidak smackdown. Oke, apa itu? Smackdown nih. Supaya boleh balawan pa de papa atau bagaimana? Saya smackdown. Pokoknya harus ini, kalau parampuan misalkan dia bosan ini MMA. Lebih parah. MMA itu target itu. Nah, target. Oh, maksudnya ada tujuan apa itu? Tujuan itu kalau pokoknya apa, kalau so nakal pukul. Oh. Baru kayak kalau jaga diri. Nah, jaga diri. Yang mo jagain bagian dia kan bajaga diri. Ketika dia papa mo pukul, dia bajaga diri. Yang pukul bale kan smackdown. Yang anak laki-laki kan misalnya smackdown yang tadi kan anak laki-laki ya. Smackdown. Dia mo kunci. Dia mo smack. Langsung dia kancing-kancing. Satu, dua, tiga. Baru yang bahitung depe mama. Depe mama. Satu. Aku satu kali dua. Banyak babunu. Baru yang badukung kan macam depe opa-opa bagitu. Wuh. Di balik ini. Cuma bakar baliho ini bilang, "Bunuh, bunuh." Pas satu kita baguru akang. Mo bapedi. Berarti harus depe papa harus ada itu, pegangan itu. Harus ada pegangan. Supaya dia so mo pake teknik ba ini, so mo bakunci. Sudah langsung ini, bolo tiup saja. Iya. Harus, kalau macam sekarang ola ini, kita kasih bedakan lagi anak lo macam sekarang orang-orang Indonesia dengan Barat. Mungkin orang punya ini kan macam anak-anak sekarang baru bermain yang kotor macam itu, baru macam bermain PC lah. Yang orang Barat bedakan, orang punya, orang-orang Barat, orang bangga. Orang punya anak ada aktivitas. Di torang punya tia, di torang punya orang mo larang. Iya, kita jaga lagi. Maksudnya kita jaga lagi, mau bilang mas-mas lagi. Jangan main di situ, kotor. Ada, maksudnya jangan main lalango. Ya kukudu. Masih dulu kan. Masih dulu. Dorang punya lo, misalnya lo Barat punya, dorang baguling di situ, dorang orang tua bangga kan, orang anak itu, dorang lia di mana bakat ini. Dorang pe bakat bermain PC. Bermain PC dia mo lia. Nah, dia mo lia. Ya, di sini dorang bermain sepeda, bawa angka-angka muka, orang kasih biar toh. Dorang punya Barat itu bagitu, dorang pas ini, dorang kalau ada pe bakat anak mo menonjol, dorang mo kasih terus kan itu. Itu orang punya tidak. Justru yang torang bikin sana dorang mo larang. Ah, jadi di situ torang pe satu kesalahan ini kan. Yo, tekanan itu, ya, khawatir. Menurut, iyo, terutama itu khawatir. Boleh, kalau macam di belakang itu khawatir boleh, tapi jangan berlebihan. Itu akan bisa, apa itu, bisa bakase sempit torang pe, apa, pergerakan, aktivitas. Di sana anak-anak kebanyakan orang-orang Barat itu kan, orang-orang luar itu kan kebanyakan orang pemahaman kan tinggi. Baru aktivitas banyak. Kita orang punya baru main bola, jangan bola sama boli. Kan itu mamboli mai. Mamboli mai. Tata lo, mak. Langsung main takraw. Ma barasa tam mololo huta wolo. Tamoto tamo wolo. Kasambung tulang. Itu kan bisa bilang kau tata lo, mak, wolo, oke. Kalau orang-orang tua kan, orang mo keinginan anak itu orang kasih mau. Aktivitas itu. Itu yang so jarang, ah. Itu dia. Nang dapa lia bersih, macam tidak bermain di PC, hanya bermain HP, kan dapa lia, oh, so di rumah, baru dapa lia kan tidak kotor. Tapi ada depe dampak itu, eh. Iyalah. Dalam rumah baru kotor, i bersih. Aduh, tuh, terutama itu kan macam orang bermain di yang kotor itu, satunya itu apa ya, betul orang bilang mo kana kuman. Nah, kuman, tapi kalau macam menurut kita, dari sekian banyak orang main-main di kotor, justru torang pe daya tahan tubuh itu akan terbiasa lagi. Akan terbiasa. Kalau macam torang cuman di rumah, oh, diam di rumah, tidak kena matahari, terutama matahari pagi, matahari siang, terutama pagi itu, baru siang lagi, siang kan bakar akang lemak. Kalau macam cuman torang pe anak, torang jaga kurung dalam kamar, main HP. Yang terutama itu dia bage di mata kalau main HP terus tuh. Atau bisa jadi ini, orang tua so bosan bacuci baju atau Kalau macam kita tuh, kalau macam menurut kita, jangan jadi pernah bosan jadi orang tua. Tapi jangan pernah ya. Iya, jangan pernah bosan. Itu memang ini jangan pernah bosan. Iya, Am. Tetap melalap cuci baju, Am. Kalau anak, orang pe anak ini baru jam 1 mandi karekot, orang pulang sana jam 20, pulang karekot ke debokot. Dia bosan timbul ini, Am, nyawa, Am. Baru pulang sana lagi anak-anak yang nakal itu macam jaga macam itu kan, biasa nakal. Macam itu apa ya, macam orang mo pukul ka sana so tidak, macam orang so marah so tidak tako. Itu tergantung orang tua lagi, tergantung didikan. Kalau macam awis bapukul macam seperti ini itu, bapukul anak itu mending satu kali sampe dia mo tako, sampe dia mo marah, sampe dia mo tako, memang orang mo marah so mo tako. Kalau masih ada lagi orang pukul sayang-sayang, baru torang pukul terus-terus, dia kan sampe biasa to, sampe biasa kekerasan to. Oh, iya, iya. Bisa kekerasan, jadi dia pe hidup itu, su hidup macam itu, hidup kekerasan dia pe kehidupan lah, itu broken home. Itu kehidupan sudah keras. Akhirnya dia bacari yang di luar. Ya, pendidikan ini. Sampe itu so ada depe perlindungan anak itu, ya. Baru di sisi lain, begitu, iya, sebenarnya itu juga perlindungan anak kan, orang tua sandiri so tidak, so tako-tako hati bapukul depe anak sandiri. Artinya bukan bapukul, bisa jadi ada alasan kan itu. Iya. Tapi di sisi lain kan orang harus dapa hak itu kan, tinggal kase imbang lah. Oh, depe kunci mo hidup itu apa yang bikin sanang sekarang kita punya ini, kalau kita pe hidup sekarang apa yang bikin sanang kita jalani. Oh, itu saja. Mo terserah orang mo pandang kamar kita tiada guna apa. Itu sih pandangan dorang. Ini baterai. Nanti orang sabar babekeng banyak begini. So yang pendek ini yang lama. Orang babekeng begini kalau orang emosi, urau-urau dia buang. Tuh. Kalau orang sabar, tenang. Apalagi kalau cuman macam dia basur, basur itu, baru pake teknik bagini, baru so ujan, nah, mo manangis dia. Kalau dia tenang, santai. Kuncinya itu buat tenang dulu. Kalau orang emosi tinggi, mo talempar kayu itu. Biar dia tahu depe teknik. Biar dia tahu teknik, kalau so emosi, kalau biar dia tidak mo hidup. Pas tidak mo hidup, dia so buang. Tambah kas dia badan dulu.